Sí, tiene todo. Es muy fácil. Mal. Si tuviera cometa Draco sería más complicado. Sí. Porque tú no lo puedes esquivar muy fácil. Sí. ¿No has entrado con la otra? No, soy chico. Porque somos suficientes. Cuando veo que no somos suficientes. Esa me dio ese. Pero éramos 15 en la arranque. Porque creo que eso va a ser doble turno. Va a ser con nosotros. 15 en la arranque. Y ahí 19 personas. Es que lo registraba. Está hecho ya esto, tío. No ha durado nada. Sí. Pues sí, hasta el día. Podemos matar otra vez. 'Qué triste, 2268. Qué triste. 1981. Con un montón de rojo. El 7 es el 100, ¿verdad? El 2307 es el 100. A ver, espérate, vamos a atacar. Estoy en ello. Estoy haciendo la lista del lado. Sí. La próxima semana. La próxima. ¿En un lado? Y correos. Sí, correo. No, del otro. Vayamos andando 7 al principio. Ya está, ya le he hecho ya. Para mañana. Mañana es Barcel, pasó mañana es Barcel. Pues voy a hacer esta noche para Barcel, ¿vale? Entonces tú, después va a ir a una por ahí. Para qué hora? Cambiamos ayer, alguien se estaba poniendo ya ahorita. No sé qué hora, de 1 a 1 y media. Ahí me salió el de 2008. Tiene cola. Entre 2 y 45 voy a hacer. No sé exactamente a qué hora. Ya, charla. Pues que rápido. Es un fenómeno, ¿eh? Chechi, echa el pelo de la melea. Van a atacar, ¿eh? Es horrible esto, dicho. Sí, me han dado. Bien. Acabo de llegar. En Jaumet. Ya lo tengo. De parqueas. Tengo 4. Y van estos juntitos, o sea, siempre los tres. Hola, ¿qué tal? Uno va a ser, creo que sí. Amarillo. He dejado 8 bolas, ¿Te es bueno o qué? 22.66. Bueno, No está mal.
¿Este cuál es? Sí, 2.300. Sí. 2307. 07. Yo creo que escuché mucho, 274. Como ella nunca lucha en gimnasia, tiene un montón de Míralo, algo interesante.